Młodzi docela ten cyrk, kiż ma swoje barwy, a swoje przyjaciół, a swoje możliwości. Ja wiem, że wiele młodostnych cyle jednego nie używa te dobre możliwości, które oni mają. Oni mają absolutnie. Nie można przedstawić, że są samotne byli przekusać nic niż jako czeszczenie albo w tym systemie, tym tedeszym systemie nie przykieli, ale świata otvoreność, a sztuś niż to chce, a je zwolnimy si to nadziewać, ma na każdy przypadek możliwość. No tam żadne bariery nie są poprawione. Jednotlivci sami čini to bariery.